الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، صلاة إدراك وتمكين وعز بالإيمان ويقين. Вайна хьакхеташ йола ха еза ха я, беркате ха я, вайна хьакхеташ бар шахӀру Раджаб яхаш бола бутт ба, Раджаб бутт оал-кх вай цох. Вайна дӀабоалаш бар Джумадул-Ахир яхаш бола бутт ба. Из Раджаб бутт тӀехьабоагӀаш бола бутт ШаӀбан бутт ба, ШаӀбан бетта тӀехьабоагӀар Рамадан бутт ба. ТӀаккха уж бетташ дӀадолалуча хана сага къинтӀера ваьле наха, ший нах къинтӀера баьха, еза ха, еза Ӏамал, Даьлага хьаставалари, Даьлага кхайкари, цу тайпара чуволавала веза саг. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу йоах, أستعيذ بالله: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم, йоах Дала. إن عدة الشهور, Далла гарга Дала кхелла долаш дола бетташ, عند الله 12 شهرا, 12 бутт ба, йоах Дала, ше кхелла. في كتاب الله, Къуръан чу. يوم خلق السماوات والأرض, сигаленаш, лаьттанаш кхеллача хана, منها, царех, цу 12-нех хьакъоастабаь Дала, أربعة, биъ бутт къоастабаьб, йоах Дала, ше, حرم, хьурум бетташ аьнна цӀи яха. ذلك الدين القيم, из да хьона Даьла дин, йоах цо, дӀаоттадаь долаш дола нийса дин. فلا تظلموا فيهن, цу бетташкахьа зулам ма делаш, أنفسكم, шоай дегӀамашта, йоах Дала. Цу бетташкахьа зулам ма делаш яхаш дола хӀама Дала, из бетташкахьа халахетар дар дале а, шийна халахетар хиннача хӀаман къинтӀера валар дале а, наха юкъе вас йолар дале а, нах къестабар дале а, цу тайпара долаш дола зуламаш ма де, йоах Дала, цу бетта чу, цу хьурум бетташкахьа. Цу хьурум бетташ малагӀаш да аьлча, хьурум бетташ Дала хьакъоастабаь биъ бутт ба: ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати, Мухьаррами, кхо бутт цхьана ӀобоагӀаш ба, тӀатӀа ӀобоагӀаш оал-кх вай, цхьатарра. Раджаб бутт къаьстта Рамадан беттали, ШаӀбан беттали хьалха оттабаьб. Раджаб бутт. Из бахьанца Раджаб бутт цу кхаь беттал къаьстта латташ бутт ба, хӀанз вайна хьакхеташ бола бутт ба, иншааллахӀ. ТӀаккха Дала уж 12 бутт Ӏохьоахабаь, царех биъ бутт белгалбаьккха, цу биъ бетташкахьа, йоах Дала, فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Цу бетташкахьа шоай дегӀамашта зулам ма делаш, йоах Дала. Кхыча бетташкахьа де йиш йолаш, цу бетташкахьа де йиш йоацаш дац зулам. Кхыча бетташкахьа дечул зулам массахана дой, во да, ирча да, хьарам да. Кхыча бетташкахьа дечул цу биъ бетташкахьа дича геттара чӀоагӀа Далла ца дезача оагӀорахьа хул из, Дала ма де яхача оагӀорахьа хул из. Из бахьанца Дала цу биъ беттагахьа فلا تظلموا فيهن أنفسكم, шоай дегӀамашта зулам ма делаш аьнна, Дала белгалдаьккхад вайна. Из бахьанца хӀара бусалба сага декхар да. Дала ма аллара, Даьла амар кӀал нийсвенна, Даьла амар кӀал саца. Дала цу аятага яхаш дола амар кӀал саца, малагӀа да из аьлча, из бутт хьакхетача хана, нагахь ше зулам даь саг вале, ше халахетар даь саг вале, из саг шийна къинтӀера ваккха веза саго, нагахь санна шийна халахетар хинна дале, цу халахетара къинтӀера ваьнна, бусалба наха юкъера вас дӀа а йоаккхаш, цу бетташкахьа чуволавала веза саг. ХӀана аьлча, АллахӀага хьаставаларгахьа а, АллахӀа Ӏибадат даргахьа а саг чуволалуш хилча, цӀена волаш, лакха вола Даьлага тоба даь, ший нах къинтӀера баьха, ший наха къинтӀера ваьнна, иштта лакха вола Даьлага хьаставала веза саг. Из бахьанца цу бетташкахьа зулам дар харцахьа да, зулам дар ирча хургда, во хургда, вай цу хӀамах лорале деза. ТӀаккха Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам: إن لله, лакха вола Даьла, йоах, في أيام دهره, Дала кхелла долаш дола деношкахьа, لنفحات, нафахьаташ да хьона, йоах, белгалдоахаш денош да хьона, йоах. ألا فتعرضوا لنفحات الله, Даьла нафахьаташта белгалдаха оаш, йоах, хоастаде оаш, йоах. Уж малагӀаш да аьлча, уж биъ бутт Дала цу 12 беттах хьакъоастар долаш дола бахьан, хӀара беттагахьа ший-ший дозал долаш да, хӀара бутт царех. ХӀана аьлча, Раджаб бутт база ба, кхабарца база ба, цу чухь дика Ӏамал ярца база ба. ДӀахо долаш дола бетташ вож кхо бутт, ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати ши бутт, из вай хьажол дехкаш дола бетташ да. Мухьаррам бутт Дала цу биънера эггара базагӀа баь болаш бола бутт ба, Элчанга гӀолла вайна белгалдаьд из Ӏаламнаха. Цу биъ бетташта юкъе безагӀа бар Мухьаррам ба, из бахьанца Мухьаррам бутт вайна керда шу дӀадолалуш бутт ба-кх. Иштта Ӏаламнаьха дешаш да цу биъ беттагахь. Хьалха дӀаяха йолча зама, жайно йоах аьлча, кхоачам болаш яр наха юкъе, хӀана, цу хана, дийша нах кӀезига хилар дале а, е дийша наьха лерхӀам лакха лаьтта бале а, е дийшача наьха лерхӀам, даражат цун лакха дале а, цу тайпара бахьанаш бахьанца жайно йоах аьлча, наьха иманаш лакха хилар бахьанца дале а, нах кхоачам болаш хиннаб наха. ХӀанзара зама мишта я аьлча, жайно йоахаш, Даьллахьа, малагӀа жай дар, белгалдаьккхарий цо, белгалдаьккха даларе, пайда хургбар цох, цу тӀахьажа кхычо дӀа а ма дарий из аьнна, цу тайпара нигат даь вай тахан жайнаш белгалдоахаргда, из Раджаб бутт беса хиларгахьа, Раджаб бутт кхабара, из кхаьбачоа маьл хиларгахьа, из кхаба йиш яц аьнна, Ӏаламнаха белгалдаккхаргахьа. ТӀаккха, Даьллахьа, ШафиӀий мазхӀаб да вай мехка латтар. ШафиӀий мазхӀаба аьлча, кхоачам бар-кх аьлча, кхыча мазхӀаба, саго аьнна долаш дола хӀама. Масала, Раджаб бутт кхаба йиш яц яхаш нах хуле, из Раджаб бутт кхаба йиш яц аьннаш бола наха юкъе, кхыча беттанашкахь, кхыча мазхӀабашкахь дале а, цу тайпара аьнна хургда-кх цо из кхаба йиш яц яхар аьнна, сага керта чу дос тарлу, из бахьанца мазхӀабаш белгалдоахаргда. Ӏаламнаха бекъабеннаб из Раджаб бутт кхабаргахьа, цу Раджаб бетта, марха кхабаргахьа, бизза кхабаргахьа яхилга да из. ХӀана аьлча, моллагӀа деношка марха кхаба йиш йолга хов Дала, Элчанга гӀолла белгалдаьха долаш дола хьарам денош, зӀамал иккхача деношкара дӀахо болаш бола бетташка денош кхаба йиш йолга хов массанена хӀаьта а, кхоачаш бутт Элчано кхаьбаб е кхаьба бац, кхаба аьннад е кхаба аьннадац, е ма кхаба аьннад. Даьллахьа, суннат да из, карахӀат да из, хьарам да из, цхьаболчар кхаба мегаргба йоах, цхьаболчар кхаба мегаргбац йоах. Кхаба мегаргбац яхачо, кхаба мегаргбац яхаш йола моттигаш белгалъяха еза наха. Мегаргба яхачо, мегаргба яха белгалонаш, хьабӀаргайта еза. ХӀана аьлча, нах хьайре хургбоацаш, нах цу хӀамана, сатем хургболаш наха. Тахан зама хала зама я, хьайре нах итта зама я, эггара къинош даьржа зама я, зуламаш даьржа зама я. Из бахьанца, лакхавола Даьлага хьоастабаларгахьа, лакхавола Даьлага, гарга бахаргахьа, Ӏибадатагахьа нах сутара бе беза зама я, сутара хила беза зама я. Джумхурул-Ӏуламаъ оал вай. Джумхурул-Ӏуламаъ хӀана оал аьлча, диъ мазхӀаб хьа а лаьца, диъ мазхӀабагахьа дукхагӀбола Ӏаламнаха аьнна долаш дола хӀамана джумхураш аьннад аьнна оал. Цу джумхураша йоах, Хьанафи мазхӀаба болчареи, Малики мазхӀаба болчареи, ШафиӀи мазхӀаба болчареи, Ахьмад ибн Хьанбал мазхӀаба болчареи дукхагӀчар. Из, мархий бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа базагӀа бола бутт Мухьаррам бутт ба йоах, из Мухьаррам бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, цу Мухьаррам бетта тӀехьа базагӀа боагӀаш Раджаб бутт ба йоах цар. Жайнаш белгалдоахаргда вай. Хьанафи мазхӀаба Фатава аль-Хиндия яхаш, фатаваш я, цу фатавашка йоах: المرغوبات من الصيام, марха кхабаргахьа дукхагӀа нахагахьа безам ба, хийта безаш, нахагахьа безам бодаш мархаш, أنواع, доакъош да йоах. أولها, эггара хьалхардар мархий бутт, бац цӀагӀара бувцар мархий бутт парз долга хов массанена а, дӀахо долаш дола бетташ, дӀахо долаш денош деш. صوم المحرم, Мухьаррам бутт ба хьона йоах. Эггара хьалхарбар. والثاني, шоллагӀбар, صوم رجب, Раджаб бутт ба хьона йоах. ХӀанз вайна хьакхеташ болаш бола, беркате болаш бола бутт ба из. والثالث, кхоалагӀбар, صوم شعبان ба, тӀаккха يوم العاشوراء да, иштта Ӏодийцад, Хьанафи мазхӀаба долаш дола жайнашка. Малики мазхӀаба долаш дола жайнашка йоах. Шархьул Хураши яхаш да-кх цар, Кифаяту ТӀалиб Раббани яхаш да, цу жайнашка йоах. Иштта والمحرم бутт ба хьона йоах базагӀа, والرجب ба хьона йоах тӀаккха, والشعبان ба хьона йоах тӀаккха. أنه يستحب, суннат да хьона йоах, صوم شهر المحرم бутт кхабар, وهو أول الشهور الحرم, хьурум бетташкахьа эггара хьалха боагӀаш бола, базагӀа болаш бола бутт ба хьона йоах. Мухьаррам бутт. والرجب ба хьона йоах цул тӀехьагӀа, Мухьаррам баьнначул тӀехьагӀа Раджаб бутт ба хьона йоах. وهو, из Раджаб бутт, الشهر الفرد, ший цхьаь латташ болаш бола бутт ба хьона из йоах хьурум бетташка. ХӀана аьлча, вож кхоъ цхьана Ӏохьоахабаьб аьлар вай, из Раджаб бутт къаьстта латташ ба аьлар вай. Иштта цунна тӀехьа Хьашият Ӏадавий яхаш, цунгахьа йоах Раджаб бутт ба хьона йоах. بل يندب, суннат да, صوم بقية الحرم الأربعة, уж биъ бутт кхабар деза да хьона йоах. Мухьаррами, Раджаби, ЗулкъаӀдати, Зулхьиджати. Цу юкъе да Ӏид денош долаш, цу тайпара кхаба йиш йолаш денош зӀамал даьхача хана. Иштта, Ибн Хьаджар Ӏаскъалани яхаш, воккха хьафиз волаш, амирул-муъминин волаш, хьадисагахь Ӏалам саг хиннав, цо жай яздаьд «Табйинул Ӏуджуб фима варада фи шахӀри Раджаб» яхаш жай яздаьд цо. Цунгахь цо йоах, Раджаб аьнна хьоахадаь, именно Раджаб аьнна цӀи яьккха цаӀ сахьихь долаш хьадис дагӀац йоах. ДагӀац вай яхаш именно Раджаб хьоахадаь. Но хьурум бетташка аьнначул тӀехьагӀа, хьурум бетташта юкъе Раджаб бутт чубодандаь хьоахаду вай ер. Иштта ШафиӀий мазхӀабах долаш дола жайнашка имам Навави ва-кх вай эггара кеттара вар хьаэцар, цо МаджмуӀ яхача жайна чу йоах: «قال أصحابنا», вай асхьабаша йоах, йоах, ШафиӀий мазхӀаб болча асхьабаша. «ومن الصوم المستحب», долаш дола суннатах да хьона йоах, суннат болча беттах да хьона йоах марханах. «صوم الأشهر الحرم», хьурум бетташ кхабар. «وهي», уж хьурум бетташ малагӀаш да белгалдоаккх цо: ذو القعدة, ذو الحجة, мухьаррами, раджаби биъ бутт ба хьона уж йоах. «وأفضلها», цу биънел базабар мухьаррам ба хьона йоах, тӀаккха раджаб ба хьона йоах. Иштта Закария ал-Ансари яхаш, «Аснал маталиб» яхача жайна чу цо йоах: «وأفضل الأشهر», цу биъ беттах базабар, «للصوم», марха кхаба, «بعد رمضان», мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа, «الأشهر الحرم» ба хьона йоах. Мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа дезагӀа дола бетташта юкъе бутт кхоабаш, ашхӀурул хьурум да хьона йоах. Цул тӀехьагӀа ЗулкъаӀдат ба хьона йоах, мухьаррам баьнначул тӀехьагӀа. Ва Зулхьиджат ба хьона йоах. Иштта Раджаб ба хьона йоах. ДӀахо, Ибн Хьаджар ХӀайтами яхаш вай мазхӀаба, цо ший фатавашка белгалдоаккх. «وأما استمرار هذا الفقيه», моллагӀа волча факъихӀ вай хьалаьцачул тӀехьагӀа Ӏалам саг, цо «على نهي الناس عن صوم رجب», Раджаб бутт ма кхаба яхаш, нах юхабетташ из вале нагахьа санна, «فهو جهل منه», цунгара йоагӀаш йолаш, цакхетам ба хьона йоах цунгара боагӀаш ба. «وجزاف على هذه الشريعة», укх шариӀатагӀа цо уйла ца еш юкъе даьккха долаш дола хӀама да хьона из йоах. Иштта Ӏизз ибн Ӏабдиссаламо белгалдаьккха да из хӀама. ТӀаккха дӀахо. «ويوافقه», цу Ибн Хьаджар ХӀайтамичо аьнначунна тоам беш да хьона йоах, «إفتاء عز بن عبد السلام», Ӏизз ибн Ӏабдиссалам яхаш волча Ӏалам саго аьнна долаш дола фатва да-кх из, цунга денна долаш дола жоп. «فإنه سئل», цу Ӏизз ибн Ӏабдиссаламага хаьттадар йоах, «عما نقل عن بعض المحدثين», цхьаболча мухьаддисинаша йоах, «من منع صوم رجب», Раджаб бутт ма кхаба яхаш, юхабетташ ба нах, «وتعظيم حرمته», цун хьурмат ма лархӀа яхаш. «وهل يصح», мегаш дий йоах цунга, «نذر صوم جميعه», беррига бутт кхаба назар де саго тӀаэцар шийна. «فقال في جوابه», цун жопага йоах цо: «نذر صومه صحيح», из назар дар, из бутт кхоабаргба аз аьнна Раджаб бутт тӀаэцар нийса да йоах, сахьихь да из йоах. «لازم», де дезаш да из йоах, «يتقرب إلى الله تعالى بمثله», цу мо долча хӀамашкахьа лакха волча Даьлага гарга вода йоах саг. «والذي نهى عن صومه», из марха ма кхаба яхаш волаш вола саг, «جاهل», жахӀил саг ва хьона из йоах, «بمأخذ أحكام الشرع», шарӀа хьукмаш, ший долча тайпара хьаийца хьадувцаш вола саг ва хьона из йоах, хьожа ца хьожаш. «وكيف يكون منهيا», мишта хургба из йоах нахьи даь, кхаба йиш йоацаш мишта хургба из бутт йоах, «مع أن العلماء», Ӏаламнах болашехь, «الذين دونوا الشريعة», шариӀат хьаоттадаь, яздаь, хьадена болаш бола Ӏаламнах, «لم يذكر أحد منهم», царех цхьан саго хьоаха ма даьдац йоах, «اندراجه فيما يكره», карахӀат долча хӀамашта юкъе, из кхаба йиш йоацаш дола хӀамашта юкъе из бутт хьоаха ма баьбац йоах цхьанне. «بل يكون صومه», из бутт кхабар хул йоах, «قربة إلى الله تعالى», лакха волча Даьлага гарга вугаш хул хьона из йоах. Иштта белгалдаьккхад цо из. ТӀаккха, Тухьфатул Мухьтаж яхаш да, Нихьаятул Мухьтаж да, Мугънил Мухьтаж да, вай мазхӀаба жайнаш да уж, Минхьажа тӀа шархьаш да уж, цу массанеца хьаяхаш дола хӀама фуд аьлча, «أفضل الشهور للصوم», марха кхабарга эггара беза бола бутт, «بعد رمضان», Рамадан бутт баьнначул тӀехьагӀа, «أشهر الحرم», хьурум бетташ да хьона йоах. «وأفضلها», царех безабар мухьаррам ба, хӀана аьлча, Элчан хьадис да цунгахь мухьаррам баьнна: «أفضل الصوم بعد رمضان», мархий бутт баьнначул тӀехьагӀа, «شهر الله المحرم», мухьаррам бутт ба хьона йоах. Элчано: «ثم رجب», тӀаккха Раджаб бутт ба хьона йоах. Иштта Хьанбали мазхӀаба, кхо мазхӀаб белгалдаьккхар-кх вай, из суннат ба яхаш, дика ба яхаш, кхабар дика да яхаш, лакха волча Даьлага гарга вахар да яхаш. Иштта Хьанбали мазхӀаба Ӏаламнах бекъаб шин даькъе ши дош да цар. قال ابن قدامة, Ибн Къуддамас йоах, МугӀни яха жай да-кх Ибн Къуддама яха воккхача Ӏалам сага, цо йоах: «ويكره», карахӀат да йоах, «إفراد رجب بالصوم», Раджаб бутт ший цхьаь кхабар. Ший цхьаь Раджаб бутт кхабар карахӀат лаьрхӀад цо. قال أحمد, Ахьмад ибн Хьанбала йоах тӀаккха, Ахьмад ибн Хьанбала аьннад аьнна йоах цо: «وإن صامه رجل», нагахь къонахчо из кхоабе, «وأفطر فيه يوما», цхьа ди цо доастаде, «أو أياما», е ши-кхо ди цо доастаде, тӀаккха карахӀат хилар дӀадоал хьона цунна йоах. Иштта Кашшафул Къинаъ яхаш да, жай, Бахвати ва-кх из яздаьр цар, Хьанбали мазхӀаба воккха Ӏалам саг ва из яздаьр. Цо йоах: Из дӀа цо цига аьннар йоах Ахьмад ибн Хьанбала: «ويكره إفراد رجب بالصوم», марха кхабар Раджаб бутт цхьаь кхабар карахӀат да яхаш долаш дола дош. «وتزول الكراهة», из карахӀат дӀадоал хьона йоах, карахӀат хилар, «بفطره فيه يوما», цхьа ди цо цу бетта чухь дастарца, «أو بصومه شهرا آخر», е кхы бола бутт цо цунца кхабарца, «من السنة», шера, диззача шера цо цхьа бутт кхы-кхы денош цо, е кхы-кхы бутт цо кхобе. ТӀаккха вай фу ду аьлча, вай тхьовра денз хьадоагӀаш да боккхийча наха, вай леладеш хӀама, хьалха дӀабахача Ӏаламнаха хьадена хӀама. Раджаб бутт кхоабаш, цу тӀехьа ШаӀбан бутт кхоабаш, иштта царех ши бутт Рамазанах дӀа а теха, уж бетташ кхоабаш хьадена да тхьовра денз. ТӀаккха Хьанбалий мазхӀаб ма дац из карахӀат да яхар. Из карахӀат хилар дӀадоал нагахьа санна, денош цар хьатохе, е бутт цар хьатохе кхы-кхы бола, е цу Раджаб беттара денош цар тӀера доахе, из бахьанца ШаӀбан бутт цунца кхаьбача, диъ мазхӀабагӀа мегаш долаш, дӀаотт из, деза долаш, из кхабар дика долаш. Из Раджаб бутт кхабаргахьа, цу Раджаб беттагахьа хьадоагӀаш хьадисаш да. Кхо хьадис да цига доагӀаш. Шоай шоашкахьа цхьаболчар мавдуӀ аьнна, цхьаболчар даӀиф аьнна. Цу Раджаб беттагахьа сахьихь хьадисаш доагӀа, даӀиф хьадисаш доагӀа, мавдуӀ хьадисаш доагӀа, мавдуӀ хьадисаш дувца тоам бац, из дувцаш йолаш дац. МавдуӀ да аьнна белгалдаккхар ма из мавдуӀ да хайначул тӀехьагӀа. Цига денз цхьаболчар мавдуӀ да аьнна, цхьаболчар даӀиф да аьнна хьадисаш хул, царех кхо хьадис белгалдоаккхаргда вай эггара хьалха. Хьалхарча хьадисагахьа йоах, Ибн Хьаджар ХӀайтамичунга хетта. Фатава Ибн Хьаджар яхаш да-кх, фатава я-кх цун, цу тӀа хетта. «وسئل نفع الله به», Дала вайна беркат долда цунгара, цунга хаьттад, хьадисаш хаьттад цунга, кхо хьадис. «إن في الجنة», ялсмала чухь, «نهرا», цхьа тоатол да, «يقال له رجب» яхаш ший цӀи йолаш, «ماؤه», цун хий, «أشد بياضا», тӀехьа чӀоагӀа кӀай да хьона, «من اللبن», шурал кхы меттел кӀайгӀа, «وأحلى من العسل», мозал мерзагӀа да цун. «من صام يوما من رجب», Раджаб беттах цхьа ди кхаьба волаш вола саг, йоах, «سقاه الله من ذلك النهر», из хи тоатолах Дала хий молдергда цунна кхоана доагӀача къематдийнахьа. Цхьаькха хьадис доагӀа: «من صام من كل شهر», хӀара бетта кхаьба саг, «الخميس والجمعة والسبت», ер ди, пӀаьраска ди, шоатта ди кхаьба саг, «كتب له», Дала цунна яздергда, «عبادة 700 سنة», 700 шера даь долаш дола Ӏибадат, аьнна хьадис доагӀа. Иштта цхьаькха хьадис доагӀа: «من صام يوما», цхьа ди кхаьба саг, «من رجب», беттах, «كان كصيام شهر», бутт кхаьбача санна хул из, «ومن صام منه سبعة أيام», ворхӀ ди кхаьба саг цу беттах, «أغلقت عنه أبواب جهنم», жожагӀатен наӀараш дӀакъовларгья, «السبعة», ворхӀ хинна йолаш йола, «ومن صام منه ثمانية أيام», бархӀ ди кхаьба волаш вола саг цу Раджаб беттах, «فتحت له أبواب الجنة الثمانية», бархӀ наӀар хьаелларгья цунна Дала ялсмалера. «ومن صام منه 10 أيام», 10 ди кхаьбача сага, «بدلت سيئاته حسنات», Дала дикадарашца водараш хувцаргда цунна. «هل هي موضوعة أم لا؟» МавдуӀ да уж хьадисаш е дац уж аьнна шийга хаьттачул тӀехьагӀа, «فأجاب», жоп лу цо цу жай тӀа, «بقوله: ليست موضوعة», дац уж, «بل ضعيفة» да уж, йоах цо, даӀиф да уж. «فتجوز روايتها», из риваят дувца мегаргда, «والعمل بها في الفضائل», фадаил аӀмалашкахьа из риваят дувца мегаргда, цунца Ӏамал е мегаргья, йоах цо. ТӀаккха иштта кхы-кхы далилаш доагӀа цунгахьа, сахьихь долаш далилаш доагӀа, хьадисаш малагӀаш да аьлча, Усамат ибн Зайдах дийцад, قال, аьннад: «قلت يا رسول الله», йоах цо, «لم أرك تصوم شهرا», цхьаккха бетта бӀаргабац сона хьо марха кхоабаш дукхагӀа, «من الشهور», беттанашкахьа, «ما تصوم من شعبان», ШаӀбан бутт санна кхоаб Ӏа, ва Даьла Элча, иззал дукха санна кхоаб Ӏа, аз аьнначул тӀехьагӀа, хӀана аьлча, цу ШаӀбан беттах, Раджаб беттал тӀехьа боагӀаш бола бутт ба-кх из, цу ШаӀбан беттах Элчанах дувц, عليه الصلاة والسلام, ши хьадис доагӀа цунгахьа, беррига бутт кхоабаш вар из, Даьла Элча аьнна доагӀа, беррига бутт кхоабаш вар из, цхьа денош мара ца эшаш аьнна доагӀа. Из бахьанца сов дукха из ШаӀбан бетта марха цо Даьла Элчано кхоабандаь, Усама ибн Зайда хаьттад цунга: «Ва Даьла Элча, кхыча беттанашкахьа ца кхоабаш, именно ШаӀбан бетта дукха марха кхоабаш бӀарга ма гой сона хьо, хӀана кхоаб Ӏа из, ва Даьла Элча?» аьнначул тӀехьагӀа Усама ибн Зайда аьннад Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, из хаттар тӀа Даьла Элчано жоп деннад цунна: «ذلك شهر», из бутт ба, йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, «يغفل الناس عنه», нах гӀафил хулаш бола бутт ба из. Цар дукха теркал ца беш бола бутт ба из. Цар кӀоадо еш бола бутт ба из яхар да-кх, «بين رجب ورمضان», Рамадан беттагӀи Раджаб беттагӀи юкъе боагӀаш бола бутт ба из, аьннад Элчано, ШаӀбан бутт. ТӀаккха имам Шавканечо йоах Найл ал-АвтӀар яхача жайна чу: ظاهر قوله, гучахь долаш дола, والله أعلم, вайна хьакхеташ дола дош малагӀа да йоах цо, في حديث أسامة, хьадисагахьа: إن شعبان яха бутт, شهر, бутт ба, يغفل عنه الناس, нах шийгахьа гӀафил хулаш бола бутт ба из, بين رجب ورمضان, Раджаб бетти Рамадан бетта юкъе, أنه يستحب صوم, из Раджаб бетта марха кхабар деза хилар хьакхайташ. لأن الظاهر, гучахь дар, أن المراد, ловш дар, أنهم, цар, уж нах, يغفلون عن تعظيم شعبان بالصوم, ШаӀбан бетта база хилар, из базбара гӀафил хулаш ба нах, كما يعظمون رمضان ورجبا به, иштта цар базбара тарра Раджаб бутти Рамадан бутти, цар базбара тарра из ШаӀбан бетта гӀафил хулаш ба. ТӀаккха цхьаболаш бола нах оал, Ӏаламнаха оал: Даьллахьа, кхо бутт яхаш дола хӀама мичахьара денад? Кхо бутт яхаш дола хӀама дац. Кхо бутт аьнна белгалдаьккха дац Дала. Дала бийцар: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن», аьнна, Дала Рамадан бутт мара хьоахабаь бац марха кхабаргахьа. Кхо бутт марха яхаш дола хӀама дац, аьнначул тӀехьагӀа, из кхо бутт аьннараш вай дац. Из кхо бутт аьннар Даьла Элчо, عليه الصلاة والسلام, укх хьадисагахьа белгалбаьккхаб уж кхо бутт. ШаӀбан бутт сенна кхоаб Ӏа аьнначул тӀехьагӀа, сел дукха сенна кхоаб Ӏа из бутт аьнначул тӀехьагӀа, Элчано йоах, ШаӀбан бутт кхоаб аз, йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, нах гӀафил хулаш бола бутт ба из, Раджаб беттаи Рамадан беттаи юкъе, аьнна, Элчано, عليه الصلاة والسلام, ше белгалбаьккхаб уж кхо бутт. Из бахьанца оал вай кхо бутт. Вай яхац уж кхо бутт парз ба. Масса болча наха хов, Дала парз баь тӀабилла Рамадан бутт мара боацилга. ДӀахо долаш дола мархаш цо кхаьба дац аьнна, из хоттаме, жопе оттаваргвоацилга. ХӀаьта а нах сутара хила беза зама ер Ӏибадатаца, нах Даьла хьоахавар, Даьлага хьоастабалар дукха хила дезаш зама ер, Даьлага дуӀаш дукха дезаш дола зама ер. Из бахьанца нах сутара бе беза укх заман чухь, марха кхабарца бе беза, ламазаш дукха дайтарца бе беза, дӀахо йолча дика Ӏамалашца бе беза. ХӀана аьлча, цунгахь укхаза-м жумхӀураша ма аьннадий из кхабар дика да. ЖумхӀураша аьннадий, шоллагӀа раъй цигахь хилча а кхыметтел, из цу тайпара долаш дола хӀама укх заман чухь белгалдаккха деза наха. ХӀана аьлча, нах Элчано ма аллара гӀафил хургбоацаш, Элчано ма аллара нах хӀамана сутара хургболаш. Даьла Элчанах сахьихь долаш хьадис доагӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام, укх тӀера хьалаьца да вай, из Раджаб бутт суннат хилар яхаш дола хӀама, из Раджаб бутт база хилар яхаш дола хӀама, из Раджаб бутт берригаш кхаба йиш я яхаш дола хӀама, укх тӀера хьалаьца да вай укх хьадис тӀера. Укх хьадисо عن مجيبة الباهلي яхаш цхьа сахьаби хиннав, цу сахьабех дийца да ер, عن أبيه, цун даьх е цун даь-вешийх. أتى رسول الله, Даьла Элча волча вера из, йоах, صلى الله عليه وسلم. ثم انطلق, цул тӀехьагӀа Даьла Элчанца цхьа зама яьккха дӀавахар из, йоах. فأتاه بعد سنة, цхьа шу даьлча юха вера из, йоах, из сахьаби, из Бахили яхар, из Даьла Элча волча, صلى الله عليه وسلم. تغيرت حالته, хьал хувцаденна дар цун, йоах, وهيئته, куц хувцаденна дар цун, йоах, куц сибат оал-кх вай. Хувцаденна дар цун, йоах. فقال: يا رسول الله, аьлар цо, йоах, Даьла Элчанга, عليه الصلاة والسلام, أما تعرفني, со вовзаций хьона, ва Даьла Элча, аьлар цо цунга, йоах. قال, Элчано аьлар цунга, йоах, عليه الصلاة والسلام: ومن أنت, малув хьо, аьнна, аьлар цо цунга, йоах. قال, цу Бахиличо аьлар, йоах: أنا الباهلي, со Бахили ма вий, ва Даьла Элча, аьлар цо, йоах, الذي جئتك عام الأول, хьалхарча шера хьо волча виъ вена дӀаваха вар со. قال, Даьла Элчано аьлар, йоах, тӀаккха цунга. Цо цун сибат, цун куц сибат хувцаденначул тӀехьагӀа Даьла Элчано аьлар цунга, йоах, тӀаккха: فما غيرك, фуд хьо хийцар, ма чӀоагӀа хувцавеннав хьо, аьлар цо цунга, йоах. وقد كنت حسن الهيئة, хозача кепе вар хьо, хозача куц сибате вар хьо, фуд хьо хийцар, гӀел хӀана веннав хьо, аьлар цо цунга, йоах. قال: ما أكلت طعاما, хӀама юаш вацар со дийнахьа, аьлар цо, إلا بليل, бийсан мара, منذ فارقتك, хьох со дӀакъаьстача хана денз шера, марха кхаьбад аз яхар да-кх из. Бийсанаш дийнна еш, бийсан мара хӀама ца юаш. Цу хана аьлар, фу хургья цар, марха дехкаш аьлар. فقال رسول الله, Даьла Элчано аьлар, йоах, тӀаккха, عليه الصلاة والسلام: لم عذبت نفسك, хьай дегӀа иштта чӀоагӀа Ӏазап сенна деннад Ӏа, шера марха кхоабаш, вӀалла доаста ца доасташ яхар да-кх из. ثم قال: صم شهر الصبر, мархий бутт кхаба кхоачам ба хьона, аьлар цо цунга, йоах. ويوما, цхьаькха цхьацца денош кхаба хӀара бетта. من كل شهر. قال: زدني يا رسول الله, дукхагӀа ала сога, ва Даьла Элча, аьлар цо, йоах, дукхагӀа пурам да сона, аьнна. فإن بي قوة, низ ба сога, аьлар цо, йоах, дукхагӀа кхаба. قال, Элчано аьлар, йоах, тӀаккха: صم يومين, аьлар цо, йоах, мархий бутт кхаба, цу тӀехьа каждый бетта доагӀаш дола шиш ди кхаба, аьлар цунга, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام. قال, аьлар цо, йоах, тӀаккха цхьаькха: زدني يا رسول الله, кхы а дукхагӀа ала сога, ва Даьла Элча. ТӀаккха Элчано аьлар цунга, йоах, عليه الصلاة والسلام: قال: صم ثلاثة أيام من كل شهر, хӀара бетта кхокх ди кхаба, аьлар цо цунга, йоах. ХӀана? 13, 14, 15 денош кхабар хӀара бетта, лунный календаре кхабар суннат долаш да-кх вай. Уж кхаба, аьлар цунга, йоах, Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха: وزدني يا رسول الله, аьлар цо, йоах. Цига Элчано аьлар цунга, йоах, عليه الصلاة والسلام: صم من الحرم, аьлар цо цунга, йоах, тӀаккха хьурум бетташ кхабалахь. واترك, диталахь, аьлар цо йоах, صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك, кхозза аьлар цунга йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхо пӀелг хьалхахьекха, дуташ а, доасташ а, дуташ а, доасташ а, хьурум бетташ кхабалахь, аьлар цунга йоах Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха из кхыча хьадисагахь, из Абу Давуда риваят да, Ибн Мажахьа риваятагахьа, иштта из хьадис Ӏо а дийца, цу БахӀили хьа а вена, тӀаккха Даьла Элчанна ха а яьккха, юха дӀавахачул тӀехьагӀа, цу БахӀиличо юхавеначул тӀехьагӀа, со вовз хьона, ва Даьла Элча, аьнначул тӀехьагӀа, Элчанга, عليه الصلاة والسلام, малув хьо аьнна Элчано хаьттачул тӀехьагӀа, иштта БахӀили ва со. Ай, сел гӀелла хӀана веннав хьо, сел Ӏазап хӀана даьд хьай дегӀа аьнначул тӀехьагӀа, Элчанга аьннад цо, عليه الصلاة والسلام, иштта марха кхаьбад аз шера, бийсанна мара хӀама ца юаш, аьнначул тӀехьагӀа, Элчано, عليه الصلاة والسلام, иштта хӀара хьабоагӀаш бола бетта цхьацца ди кхаба, шишша ди кхаба, кхоккха ди кхаба аьнна Элчано белгалдаьккхачул тӀехьагӀа, дукхагӀа де сона аьнначул тӀехьагӀа, укх риваятага Элчано аьннад цунга, عليه الصلاة والسلام: صم أشهر الحرم, хьурум бетташ кхабалахь тӀаккха, аьнна. Цига вайна хьахов хьурум бетташ кхаба аьнна Элчано даь долаш дола амар долча цига, цхьаннега даь долаш дола амар шариӀата суннат хинна дӀаэттад. Из бахьанца суннат хул из Раджаб бутт кхабар. ХӀана аьлча Даьла Элча, عليه الصلاة والسلام, Раджаб бутт Элчано, عليه الصلاة والسلام, кхаба аьнна васкет даьча беттаех да, бетташкахьа бутт ба, из бахьанца Раджаб бутт берригаш кхабар суннат хинна вайна дӀаотташ да. ТӀаккха асхьабаша кхаьбаб из, Ибн Ӏумар, Даьла раьза хилва Ибн Ӏумара, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар ва-кх из, цо из Раджаб бутт дӀабохийтацар йоах, берригаш кхоаб ца кхоабаш. ТӀаккха из Раджаб бутт кхабар вайна суннат хинна дӀаэттача, иштта Элчано васкет даь, ШаӀбан бутт Даьла Элчано кхаьба бутт ба вай, аьлар вай, Даьла Элчано амар даь кхаба аьнна. Иштта цу тӀехьа Рамазан бутт боагӀа. ТӀаккха саго, бусалба саго фу де деза аьлча, ший нагахьа санна Раджаб бутт цо кхоабаш хуле, из Раджаб бутт кхаба беза цо. Раджаб бутт нагахьа санна шийна низ хуле, хӀара сага ший-ший даражат да-кх, воккха хиларга хьежжа, низ хиларга хьежжа, дегӀаца лазар чӀоагӀа хиларга хьежжа, из Раджаб бутт кхаба цун низ бале, тӀаккха из кхабар деза да цунна, суннат да цунна, цул тӀехьа Даьла Элчано эггара дукха кхаьба болаш бола бутт кхабар деза да цунна, ШаӀбан бутт ба-кх из тӀехьа боагӀаш бола. ТӀаккха Рамазан чу варгва из. Нагахьа санна из лазар дале, из марханаш ши бутт кхаьбачул тӀехьагӀа, из Раджаб бутт кхаьба, ШаӀбан бутт кхаьба, Рамазан бетта из дегӀ цун кӀалдусаргдолаш дале, Раджаб бутт ца а кхоабаш кӀезига мара, е ШаӀбан бутт кӀезига мара ца а кхоабаш, е ШаӀбан бутт чакхбалалехьа ши-кхо ди даьста-даьста, из Рамазан чу валар дезагӀа хургда сага. ХӀара сага ший-ший дегӀага хьежжа да из хӀама, цига денз цар Раджаб бутт кхаба йиш я аьлча кхаба йиш я, берригаш кхаба йиш я аьлча кхаба йиш я. Из бахьанца Дала из Раджаб бутт кхаба Элчано ма аллара, из ШаӀбан бутт кхаба а, цул тӀехьагӀа Рамазан бетташ довла а, Раджаб беттан Дала беркат долда вайна, ШаӀбан бетта Дала беркат долда вайна, Рамазанаш Дала маьрша долаш кхоачашдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.